adalah Pak Prabowo Subianto. Nan teusoe Prabowo nyan meutuah. Halo, Dek Fad. Wakil Muzalim. Bék nyang Prabowo nyan soe bak umi-umi nyang na di hadapan droeneuh. Karena kalau umi-umi yang ada di hadapan Dek Fad jelas-jelas tahu siapa Prabowo itu. Nah, gobnyan adalah seorang presiden. Itu soe. Nah, tapi pat cit neutanyong. Tanyalah sama anak syuhada, juga istri syuhada. Siapakah Prabowo itu? Siapakah Megawati itu? Beuneuteusöe. Nyan nyang poh bansa Aceh. Nyang poh ayah lôn, nyang poh lôn. Nyan neutanyong. Nyoe kupeugah bak awak droeneuh beuh. Nyang na nyang blah deh. Nyang blah deh pokok jih. Doh nyang blah deh ya. Bèk salah paham awak droeneuh. Nyang blah deh, nyang blah deh laôt. Hati-hati setiap berlangkah, karena nyan rhot lamot brut. Nah. Kupeugah awak droeneuh, lôn sabab kuduek inoe glé. Aceh Utara. Daerah kamoe inoe hana lé uteuen. Uteuen ka abéh ibuka lahan PT Cina. Hana lé uteuen, bèk sampai teuma payah lôb lam guci rumoh. Neubloe guci jinoe ju beuraya-raya bak Jawa nyang ipèh Jawa bak jalan nyan. Nah, guci nyan neubloe ju 10 boh rumoh. Neulôb tinggai neulôb lam guci. Sabab uteuen hana lé. Ka abéh peugöt PT Cina uteuen. Ya. Bèk teuma, bang ka hana meuho plueng lé, jak plueng bak rumoh aneuk syuhada. Jak plueng bak rumoh-rumoh janda. Ha, janda-janda nyang maté-maté lakoe, ha. Jak plueng keunan dak lakèe bantu. Lagèe jameun uroe jih masa. Masa-masa konflik. Ha, masa konflik watèe sengsara, watèe kelaparan di dalam hutan, keluar minta nasi. Ha, bantu masyarakat. Jinoe seunang. Aneuk syuhada tai turi lé. Ha, ka? Aku peugah awak droeneuh beuh. Nyan na nyang lagèe sagam jih peugah ha. Nyan awak droeneuh meunyoe hana neupiléh ureueng blah deh, icok ikleueng meunan kan ka? Nyan beutôi, nyan neunteuk trok awak nyan, nyan. Ngon moto Rio, meureutoh boh moto Rio. Trok ah, meuribèe boh nyan trok ah. Tinggai sagai itubuet awak droeneuh lagèe itubuet lagèe kleueng, itubuet manok. Ha, lagèe nyan. Bak peue? Hana uteuen lé. Hana uteuen lé, uteuen ka abéh jibuka PT Cina. Nyoe peugah awak droeneuh bah. Nyang ka lagèe mantong, ya aneuk ka trok wai meuhôi. Napah lé nyoe.